kuule. No jõu. Kuuled, jah? Muidugi. Kuuled vä? Jaa, räägi. Kuule, ilge jama on. Mul on muusikavideot päris käbe vaja, noh. Sul on aega vä? Muidugi, tule ainult kohale, no teeme ära, noh. Vaja Oja Petsi videosse põhivärk. Mul on vaja ilusaid naisi otsi Raplamaalt, seal pidi olema. Autod. No tead küll kõik, mis videote juurde käib, noh. Muidugi, kutid juba askeldavad, meil on ekraanid, kõik on valmis, varsti tuleb tibud ka, lambad, asjad, let's go! Kire mõedaga kannud täisin kogu hoov. Lugid lahti, tööle läheb nagu noov. Ootan, mis see päev toob, ise loomult tööloome. Pitsi ei sülita ja huumor on koom. Täna koos ole koha peal on suure posin. Pitsakud on seljas, aga tegelikult kõik on pussid. Kas lähed lenda peale enese kindlalt või situd ennast täis ja ütled Jah, herra kindral! Soe ladu, puhas õhke, töökeskond särab nagu noa kööke. Kõik siin on nii hea, muud ei oska tahta. Võtab taldriku ja paneb mikrokasset tatra. Mõigu parim koh, voola pojadena, yeah. Voola pojadena. Plekki on. Tänud. Olen, olemas. Kulaga. Kokku lepid summa kõik nii nagu peab näest. Petsen. Pets, mis arvas, petsi päriselt siia. Kõrisi raadi ajad ammul läbi. Lihtsalt kleebi, mis peal on kõik. Siis kaguunab. Okei. Hassel mood mehed. Boonus tuleb, ma tean. Tuleb. Mul on täna sitaks mõeti. Võitsin nurka teiga soiti. Lõunaks lobsteri poiti. Lükka papi, teeme ära, viime välja papi. Kui keegi täna abi vajab, tõmbab mulle traati. Õhtul on ju jalga, savi ma teen üle tunde. Lähem, võtan kõlari ja taustaks peale panen sünne. See siin on pronkslaadu, mitte mingi suva urgas. Siin kogu aeg on põnev, nagu jutud sütsu nurgas. Kuulsin keegi jõulupeol, pani kellekiga täti. Matil higi voolab, loodab, et see polnud kati. Triibud ninas, keegi kisas, koni jaugud laua linnas. Ülikonnas suurel juhil pole enam riideid seljas. Pidu taastriks lappe. Pohmakas on tapev, esmas päev on ukse taga, tuleb minna fuck yeah. Okei. Mul on täna sitaks mõeti. Võitsin nurka teiga soiti. Lõunaks lobsteri poiti. Nüüd on tööd nagu toiti. See tuleb bänger, vaata neid outfite, vaata seda valgustust, vaata kuidas mehed lihtsalt töötavad. Ma palun tunne seda, et nad on professionaali, see kuidas nad liiguvad, milline koreograaf, see tuleb aasta video mees. See on ei meeldi, või? Come on, mees! Ma ei tea. See, Oja pissi ka ei saanud. Mis on?